Meraba, sayğılı vatandaşlar, saba şerfleriñiz mubarek olsun! Siz endi temiz, dülber urbalarıñıznı kiyip, bayram qavesini içip oturasıñız. Biz ise sizni Qurban bayramınen hayırlamağa aşıqamız ve Vatan Sedası radiosınıñ hadimleri de istisna degil. Tamam şimdi biz zenaatdaşlarımızğa kelip, olarnıñ bayram müitini sizge de köstermege isteymiz. Buyurıñız, dostlar! Selâm aleykum, Qurban bayramıñız hayırlı olsun! Aleyküm selâm, çoq sağ oluñız. Bugün bayramnıñ birinci künü, sonda keyfiñiz nasıl? Vatan sedası radiosında bayram künü neden başlandı? Bizim sevimli muarriyetimizde er vaqıt musafirler, er vaqıt mına sıcaq qaveler, tamam sıcaq qavenen bayramımız başlandı. Bugün bundan da ğayrı canlı efirimizde musafirlerni bekleymiz, oyunlarımız, viktorinalarımız olacaq. Böyle şeñ bir şekilde bayramımız keçecek qısmet olsa. Samimiy ve dülber tebessümler, qoqulı bayram qavesi ve eñ esası öz işini sevgen Vatan sedası taqımı Qurban bayramına faal azırlıq kördi. Diñleyicilerimizni, bizim samimiy dostlarımıznı aqiqaten de bayram efiri bekley, çünki o, er vaqıt olğanı kibi, başqa künlerden biraz ayırıla, farqlana. Em de musafirlerimiz mında kelecekler, em de radio yayınlavı vastasınen biz bizim diñleyicilerimizge daa yaqınca olacaqmız. Tek bayram künü degil de, daima böyle etip radio taqımı türlü yarışlar ve yayınlarnı keçirip, sevimli diñleyicilerniñ keyfini kötermege tırışa. Şimdi ise biz Vatan Sedası radiosınıñ tamam yüreginde, yani studiyasında bulunamız. Siz eşitken programmalarnı bizim alıp barıcılarımız tamam bu yerden yayınlaylar. Selâm aleykum, Vatan Sedası radiosınıñ sevimli diñleyicileri! Bütün musulmanlar içün bugün acayip bir bayram, ep beraberlikte Qurban bayramını qayd etemiz. Yayınlarnı ve subetlerni alıp barmaq içün cesür, zarif olmaq ve eñ esası, vaqtında uyğun şaqa etmek kerek. Vatan Sedası radiosınıñ alıp barıcıları bu işni yahşı, yüksek seviyede becereler. Eñ esası, elbette, er bir alıp barıcı pult ögüne oturğanda güzel keyfnen oturmaq kerek ve bu bütün pozitiv energiyanı, bütün bu duyğularını, yırlardaki bütün metinlerge esaslanıp, bu pozitiv energiyanı berse, demek er şey güzel olur ve diñleyici mıtlaqa memnün qalır. Bugün bu muqaddes Qurban bayram künü diñleyicilerge ve seyircilerge tilekleriñiz nasıl olacaq? Eñ birinciden biz sağlıqnı tileymiz, qaviy sağlıq, sofralarıñızğa bol bereket, tınçlıq-amanlıq, qorantalarıñızğa muabbetlik, elbette, eñ esası iç bir şeyge baqmadan çeşit türlü adise-vaqialar olıp keçe ayatta, iç bir vaqıt ruhtan tüşmeñiz, keyfiñiz er zaman yüksek derecede olsun. Demek, dostlar, Vatan sedası radiosında bayram künü tamam böyle şeñ müitte keçe. Biz ise bu samimiy tileklerge qoşulamız, Allah sizge sağlıq ve muabbetlik bersin! Qurban bayram mubarek olsun!